¿Qué nos aportan? Y yo siempre digo que los animales no tenemos el animal que queremos, sino el animal que necesitamos. Entonces, ellos al ser animales puros, nos conectan con esa esencia pura nuestra también, ¿no? Con una vibración más natural. Eh, entonces, siempre yo lo veo como nuestro niño interno, como eso que nuestra alma está deseando y ellos nos llevan, nos muestran el camino, de una forma muy sencilla, muy natural, sin ponerle mente. Entonces, ellos a través de una enfermedad, por ejemplo, un problema de comportamiento, nos pueden estar diciendo que hay algo de nuestra alma que está bloqueado. Entonces nos muestran el bloqueo para que nosotros podamos hacer conciencia sobre ese proceso y poder solucionarlo.